Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona, hono fakaongo mai kiate kimautolu ʻi he Tohi Tapu. ʻOku mau kole ke ke fakamolū homau ngaahi loto maka pea fakamaama homau ngaahi ʻatamai fakapoʻuli, ke lava ke liliu ʻe he Tohi Tapu ʻa e meʻa ʻoku mau tui ki ai, pea mo e meʻa ʻoku mau moʻui ʻaki, ke fakahōifua ʻemau fai e lotu ki he ʻAfiona, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa maʻu ʻa Ofa Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni, ʻa e Kāinga Lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei mo loto māfana kimoutolu kotoa pē ʻa e houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻi he polokalama ko eni, pea mo e fakaafe ai pē kiate kimoutolu kuo fuoloa ʻaupito hoʻomou liʻaki ʻemoutolu e lotu, koeʻuhi ko e mahalo pē fuʻu lahi e ngaahi kavenga, mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke fie ʻalu ki ha siasi ʻoku akoʻi lelei ai e folofola ʻa e ʻOtua, ʻatā ʻaupito ʻetau ngaahi faiʻanga lotu, kiate kimoutolu, mou meʻa mai ke tau kau fakataha, faiʻanga lotu ko ē ʻi Tongatapu, Faifekau Lopeti Palu, ʻoku lele pē ʻi hono ʻapi, Hala Sunia ʻAkaveka, ʻi Kolomotuʻa, he taimi 10 pē ʻo e pongipongi Sāpate. Ko e faiʻanga lotu ko ē ʻi Honolulu, Faifekau Tuapasi Toetuʻu, ʻoku nau lotu ʻi he taimi 2, ʻi he falelotu Papitaiso ko ē ʻi ʻAnahaina. Pea mo kimautolu ko eni ʻoku ʻi Senē, ʻa ia ʻoku fai e lotu he taimi 3, Sāpate kotoa pē, ʻi he fika 122 Waterloo Road ʻi Greenacre. ʻOku pehē atu e fakaafe loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou nofo he ngaahi siasi ʻoku mou fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke akoʻi lelei kiate kimoutolu ʻa e Tohi Tapu, pea mou ō mai ke tau lotu ʻi he lotu Tohi Tapu, he koeʻuhi ko e lotu ʻoku mau taukaveʻi fakahinohino pea mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Tau tokanga ʻi he polokalama ko eni, ke fokotuʻu e fakakaukau ko eni, ko Sīsū mo hono kakai, ko e temipale fakamui ia, pe ko e temipale hono tolu ia. Sai, ʻoku ʻuhinga ʻetau hanga ʻo fokotuʻu e fakakaukau ko eni, he ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau tui ki he fakakaukau ko eni tokua ʻe ʻi ai e temipale ʻe toe langa ʻi Selusalema, ʻi ʻIsileli. Pea ʻe toe lele ai ʻa e feilaulau mo e ngaahi ouau fakalotu ko ē naʻe fai he kuonga Solomone, ngaahi meʻa ko ē naʻe tuʻutuʻuni ʻe Mōsese. Ka ʻoku ou fakaʻamu he polokalama ko eni ke fokotuʻu atu, ʻoku ʻikai moʻoni e ʻamanaki ko ia. ʻOku makatuʻunga e ʻamanaki ko ia ʻi he ngaahi potu folofola ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻo fakakaukauʻi fakalelei fakataha pea mo e hisitōlia, hisitōlia ʻo e temipale, hisitōlia ʻo māmani mo e hisitōlia ʻo e Tohi Tapu. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e fakahinohino ʻa e kakai ʻoku ʻikai te nau tui kinautolu ki hono fakakakato e ngaahi meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa e folofola, ʻa e lao mo e kau palōfita ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻia Mātiu vahe 5, veesi 17 ki he 20. Naʻe ʻikai ke haʻu ke tāmateʻi e lao mo e tohi palōfita ka ke fakakakato. Pea ʻoku ou fakaʻamu he polokalama ko eni ke fokotuʻu atu, ko e temipale fakamui ʻa Sīsū Kalaisi mo hono kakai. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko ha temipale ʻe toe langa ke fai ai ha feilaulau. Ko e temipale kuo langa ia ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e temipale kakai, ko e temipale ʻoku ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he lotolotonga hono kakai, ʻo lau ko hono potu toputapu kitautolu. Sai. ʻOku ʻi ai e ongo temipale ʻe ua ʻi he Tohi Tapu, ongo fale temipale. Te u feinga ke fakafaikehekeheʻi e fale temipale mo e temipale ʻa kakai, pe ko e temipale kakai. ʻA ia ko e temipale ʻoku tau talanoa ki ai, Sīsū mo hono kakai, ko e temipale hono tolu, ko e temipale fakamui ia, ko e temipale ia ko eni ʻoku lolotonga langa ʻi he ʻaho ni ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hili ʻene folofola ko ē kia Pita ʻi he Sesalia Filipai. Te u langa hoku siasi. Pea ko ia ʻoku ne langa e temipale ko ia. Ko e temipale ʻuluaki, ʻi he ongo temipale ʻe ua ko ē ʻo e Tohi Tapu, ongo fale temipale. Temipale ko Solomone naʻe langa ia he taʻu 957 K.M. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻUluaki Tuʻi vahe 6, pea ko e veesi 37 mo e 38. Naʻe fakatoka e tuʻunga e fale ʻo Sihova ʻi hono fā ʻo e taʻu, ʻi he māhina ko Sifi. Pea ʻi hono 11 ʻo e taʻu, ʻi he māhina ko Puli, ʻa ia ko hono valu ʻo e māhina, naʻe fakaʻosi ʻa e fale ʻi hono potu kotoa pē ʻo fakatatau ki hono anga kotoa pē, ko ia naʻa ne fitu taʻu ʻi heʻene langa hake ia. ʻA ia naʻe taʻu ʻe fitu hono langa ʻo e temipale, temipale ko Solomone. Naʻe kamata hono langa he taʻu fā ko ē ʻo e pule ʻa Solomone pea kakato ki he taʻu hono 11 Pule ʻa Solomone, pea ko e fokotuʻu he ko e taʻu 957 K.M., ko e K.M. kuonga muʻa, kuonga kimuʻa ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e temipale ʻo Solomone. Ko e temipale hono ua leva, ko e temipale ʻoku ʻiloa ko e temipale ʻo Selupēpeli. Naʻe kakato e langa ko ē ʻo e temipale ko ia he taʻu 516 K.M. ʻA ia, ko e kuonga muʻa pē, kuonga pē eni kimuʻa ʻia Kalaisi, before Christ, ko ia eni ʻoku tau talanoa ki ai. Talanoa ki ai Hakeai vahe 1, veesi 14 mo e 15, pea naʻe ueʻi ʻe Sihova ʻa e laumālie ʻo Selupēpeli, ko e foha ʻo Sealeteli, ko e pule ʻo Siuta, mo e laumālie ʻo Siosiua, ko e foha ʻo Siosateki, ko e taulaʻeiki lahi, mo e laumālie he toenga kotoa pē ʻo e kakai. Pea naʻa nau haʻu ʻo ngāue ʻi he fale ʻo Sihova ʻo e ngaahi kautau ko honau ʻOtua. ʻI hono 24 ʻo e ʻaho, ʻi hono ono ʻo e māhina, ʻi hono ua ʻo e taʻu ʻo Talaiasi ko e tuʻi. ʻA ia, ko Selupēpeli he ko e temipale foki. Manatu naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Tēvita, ko e hako ʻo Tēvita te ne langa e temipale. Pea ko Solomone pē naʻa ne langa ʻuluaki temipale. Ko Selupēpeli, ko e hako ia ʻo e tuʻi, ko Sihoiakini. ʻA ia naʻe ʻave he fakahē ko ē ki Pāpilone, ko hono mokopuna eni kiʻi tama ko eni ʻa Selupēpeli. ʻA ia ko e hako pē ia ʻo Tēvita, ko e fakaʻosi ia ko e hako ʻo Tēvita, ko e tuʻi ia ko ē naʻe ʻalu naʻe moʻui ia, naʻe fakahaofi ia, naʻe mate ʻa Setekaia tuʻi fakamuimui, he naʻe ʻuluaki ʻave kiʻi tama ko eni ʻa Sihoiakini, ʻuluaki ʻave ia ki Pāpilone ʻo tuku ai, pea ko e fakaʻosi ko ē e talanoa ko ē ʻo 2 Tuʻi, tala mai, naʻe kamata ke kai ia mei he tēpile ko ē ʻa e tuʻi Pāpilone, naʻe fai ʻaloʻofa ʻa e tuʻi Pāpilone ki he tuʻi ko eni. ʻA ia ko hono mokopuna, he kuo pau ke langa pē temipale ʻo Sihova ʻe he hako ʻo Tēvita. ʻA ia ko e taha e palopalema ko ē fakakaukau ke toe langa temipale tolu. He ko e taha hako ʻo Tēvita ia ʻe ʻilo ʻi ʻIsileli. ʻI he taimi ni ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu ia ʻa e tohi hohoko ko ē ʻo aʻu ki he hako ʻo Tēvita. Kuo mole ia. Kae kehe, ko ʻEsela vahe 6 leva, pea ko e veesi 14 ki he 15, ʻoku talanoa ai ki he kakato e ngāue ko ē ki he temipale hono ua. ʻA ia ko e temipale ko Selupēpeli, ʻe tala mai leva ʻEsela vahe 6, veesi 14 mo e 15, pea naʻe langa ʻe he kaumātuʻa ʻo e kakai Siu, pea naʻa nau monūʻia ko e meʻa ʻi he akonaki ʻa Hakeai ko e palōfita mo Sakalaia ko e foha ʻo ʻIto, pea naʻa nau langa ia ke ʻosi, ʻo fakatatau ki he fekau ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, pea fakatatau ki he fekau ʻa Kōlesi mo Talaiasi mo ʻAtakisekisi ko e tuʻi ʻo Pēsia. Pea naʻe fakaʻosi ʻa e fale ni ʻi hono tolu ʻo e ʻaho ʻo e māhina ko ʻAtali, ʻi hono ono ʻo e taʻu ʻo e pule ʻa Talaiasi ko e tuʻi. Fakakaukau ki ai, ko e taʻu 516 ia. Naʻe tukuange e kau pōpula ke nau foki he 539, ʻa ia ko e foki ia ko ē taki pōpula ki Pāpilone, talanoa ki ai ʻa e konga fakaʻosi ko ē ʻo 2 Kalonikali mo e kamataʻanga ko ē ʻo ʻEsela. Pea ko e misiona ko ē naʻe ʻange ʻe he tuʻi Pēsia naʻa ne fakatauʻatāina ko ē ʻa Siuta. Manatuʻi ko Siuta eni naʻe tuku pōpula ko ē ʻi Pāpilone. Pea ko e misiona ko ē naʻe ʻange kiate kinautolu ʻe Kōlesi tuʻi Pēsia. ʻA ia ko e tuʻi naʻa ne fakatauʻatāina kinautolu, naʻe ikunaʻi ʻa Pāpilone, fakatauʻatāina kinautolu, nau foki ʻo langa. Te nau langa e fale ʻo Sihova ʻi Selusalema, pea naʻa ne uki ko ia pē ʻoku fie foki, pea ne foki ʻo langa. Kae kehe, ʻe tau talanoa ko ē ki hono toe langa tuʻo ua e temipale, ʻoku mahino leva kiate kitautolu naʻe ʻi ai e ngataʻanga ʻo e ongo temipale ko eni. Ko e temipale ko Solomone, ʻa ia naʻe langa ko ē taʻu 957, naʻe ngata ia he taʻu 586 K.M. Fakafuofua ki ai, meimei ko e taʻu ʻe 400 tupu ʻa e tuʻu ʻa e fale temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone ʻi Siuta, ʻi Selusalema. Ke hanga ʻe he tuʻi Pāpilone ʻo fakaʻauha, ko e meʻa pē naʻe tala ʻe Sihova kau palōfita, tautefito Selemaia mo ʻIsikeli, te ne fakaʻauha e fale koeʻuhi ko e angahala ko ē ʻa hono kakai heʻenau taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakaʻauha e ʻOtua, ʻoku ne fakaʻauha pē hono siasi koeʻuhi ko ʻenau liʻaki e folofola. Kae kehe, ko e fakamatala eni ko ē ʻo e fakaʻauha e temipale ko ē, temipale ʻuluaki. 2 Tuʻi vahe 25, pea ko e veesi 8 mo e 9. Pea ʻi hono nima ʻo e māhina, ʻi hono fitu ʻo e ʻaho ʻo e māhina, ʻa ia ko hono 19 taʻu ʻo e tuʻi ko Nepukanesa ko e tuʻi ʻo Pāpilone, naʻe haʻu ai ki Selusalema ʻa Nepusaʻatani ko e ʻeiki pule ʻo e kau leʻo, ko e tamaioʻeiki ki he tuʻi ʻo Pāpilone, pea ne tutu ʻe ia ʻa e fale ʻo Sihova, mo e fale ʻo e tuʻi, mo e ngaahi fale kotoa pē ʻo Selusalema, mo e fale ʻo e tangataʻeiki kotoa pē, naʻa ne tutu ia ʻaki ʻa e afi. Ko hono fakaʻauha ko ē e temipale ʻo Solomone, meʻa naʻe tala ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa hono ʻOtua. Kae kehe, ʻa ia ko e 586 ki he taʻu 516. Taʻu ʻe 70. ʻE toe langa e, toe fokotuʻu e temipale foʻou. ʻA ia ko e temipale hono ua, temipale ʻo Selupēpeli. Fononga mai ai e temipale ko ia, aʻu mai ki he taʻu 20 K.M. Hanga leva e tuʻi ko ē ko Hēlota Lahi ʻo fakaleleiʻi e fale ko ia, koeʻuhi naʻa ne fakaʻamu ia ke lau ia ko e tuʻi ia ʻo ʻIsileli. ʻA ia naʻa ne ʻilo ʻe ia e kiʻi konga ko ē ʻi hono tala, ko e hako pē ʻo Tēvita, ko e tuʻi pē he hako ʻo Tēvita, te ne toe langa ʻa e temipale. Naʻe hanga fakaleleiʻi e fale, ʻo aʻu ko ē ki he kuonga ko ē ʻo Sīsū, ko hono ʻuhinga ko ē pehē ko ē ʻe he kau Siu, taimi naʻe folofola ko ē ʻa Sīsū te u holoki e fale tapu ni ʻaho ʻe tolu, pea toe fokotuʻu, pea nau pehē ange, ko e taʻu ʻe 46. ʻA ia ʻoku mahino leva ia, ko e taʻu 26 TS ia ʻe kamata ai e ngāue ʻa Sīsū. Talamai naʻe taʻu 30 ʻa Sīsū heʻene kamata, mahino pē naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi he konga kimui ʻo e moʻui ʻa Hēlota Lahi, naʻe mate ʻa Hēlota Lahi taʻu 4 BC, pe ko e 4 K.M. ʻA ia ko e aʻu ki he taʻu 26, kamata ai e ngāue ko ē ʻa Sīsū, 26 TS, kuo taʻu 30 ʻa Sīsū, fakafuofua ko ē tala ko ē ʻa Luke, naʻe taʻu 30 ʻa Sīsū heʻene ngāue. Kae kehe, langa ʻe Hēlota ia e fale. ʻA ia, fakafuofua ʻe 516 ia fononga mai ai, mei he taʻu ʻe 500 e tuʻu ʻa e fale, temipale hono ua. Ka naʻe ʻosi lea pē ʻa Taniela ʻo kau ki he teu fakaʻauha e fale ko ia. ʻA ia, pehē ʻe Taniela vahe 9, veesi 26 mo e 27, pea hili ʻa e uike ʻe 62 ʻe motuhi ʻa e Mīsaia, ʻa ʻe ʻikai koeʻuhi ko ia. Pea ko e kakai ʻo e ʻEiki ʻe haʻu te nau fakaʻauha ʻa e kolo mo e potu tapu. Pea ko hono ngata ʻo ia ʻe hoko ʻo hangē ko e melemo, pea kuo pau pē ke fai ʻi ai ʻa e ngaahi kovi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e taʻu. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē, ʻosi e uike ʻe 62, motuhi e Mīsaia, ʻa ia ko e pē, ʻa ia ko e talanoa ki he pekia ko ē ʻa e Mīsaia, pekia Kalaisi ia, kei tuʻu pē temipale ia. Pea toki haʻu e kakai ʻo e ʻEiki ʻe haʻu. ʻA ia ko ʻenau fakakaukau, ko e kakai ia ko ē ʻo Taitusi, ʻEmipola Loma, ko e meʻa naʻe fakahoko ʻi he hisitōlia. Naʻe haʻu leva e kakai ko ē ʻo nau hanga ʻo fakaʻauha ʻa e kolo ʻa Selusalema mo e potu tapu. Pea talu ai mei ai, ko e konga pē, ko e toenga pē ʻoku toe ʻi he ʻaho ni, ki he konga ko ē naʻe kei tuʻu ai ʻa e fuʻu ʻā ko ē ʻoku pehē ko e konga ia ʻo e tafaʻaki fakahihifo ko ē temipale ko ia. Ko e temipale ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ko ē ʻi heʻene lea ko ē ʻia Mātiu vahe 24 veesi 2 ʻo ne pehē, ʻikai ʻoku mou mamata ki he ngaahi meʻa ni kotoa pē. ʻA ia ʻoku nau sio ko ē ki he temipale mo e ngaahi fale ne fakaʻofoʻofa. Talaange leva ʻe Sīsū, ʻoku ou tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ʻi heni ha maka kuo fokotuʻu ki ha maka ʻo taʻelaku ki lalo. Kae kehe, ko e lea ʻa Sīsū ko ē naʻe ʻuhinga ki he temipale. Ka ke manatuʻi naʻe ʻikai ke fakakakato ia he temipale. Naʻe fakaʻauha e temipale, ʻio. Ka ko e pehē ko ē naʻe ʻikai ke tuʻu ʻi heni ha maka taʻelaku ki lalo. ʻOku kei tuʻu e maka ia ko ē ʻo e ʻā fakahihifo e temipale. Naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e folofola ʻa Sīsū ē ko ʻene ʻuhinga naʻe ke fakaʻauha ko ē ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu heʻene toe hāʻele mai. ʻA ia ʻe fakaʻauha ai e meʻa kotoa pē fakatupu ko eni, ʻe tutu ʻo vela ʻo vai, talanoa ki ai ʻa 2 Pita vahe 3, pea tau ʻamanaki kitautolu ki he nofoʻanga ʻo e māʻoniʻoni. Kae kehe, ko e ngataʻanga ia ʻo e temipale hono ua. Naʻe fakaʻauha he taʻu 70 TS. Kau au he tui naʻe ʻosi hiki kotoa pē, ʻosi fatu kotoa pē ʻa e ngaahi tohi ʻa e Fuakava Foʻou, tuku kehe ʻa e tohi Fakahā nai, naʻe teʻeki toki fatu ia kimui. Naʻe ʻosi fatu kotoa pē ngaahi tohi ʻa e Fuakava Foʻou, ngaahi tohi ʻa Paula, ngaahi tohi ko ē Kosipeli, mo e ngaahi tohi ʻa Luke. Naʻe fatu kotoa pē kinautolu kei tuʻu pē temipale ia ʻi Selusalema. ʻA ia naʻe fatu kotoa kinautolu kimuʻa he taʻu 70 TS. Kae kehe, ko e temipale leva e kuonga fakamui, ko e temipale ʻa kakai ia. Pe ko e temipale pē kakai. ʻA ia e hingoa ʻo e matāpule ko ē ʻa e Tuʻiāfitu ko ē ʻi Makave ʻoku ui ko Fonua pē Tangata. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko e fonua e tangata. Pea ko e ʻoku ʻomai meʻa ʻoku ou ohi meʻa foʻi fakalea ko eni ko e temipale pē tangata, pe ko e temipale pē kakai, pe ko e temipale ʻa kakai. Ko e kakai ʻa e temipale. Fanongo ki he talanoa ʻa ʻIsikeli. Ko e temipale ko ē ʻo ʻIsikeli, ʻa ia ʻoku fakakaukau e kakai tokolahi ko e temipale ia ko ē ʻe langa ko ē ʻi Selusalema. Naʻe sio e vīsone ʻa ʻIsikeli ki he taʻu 572. Ka ʻoku mou ʻilo, ko e temipale ia ko ē ʻoku sio ki ai ʻa ʻIsikeli, ko e kolo tapu ia ko Selusalema foʻou ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku toki hifo mai ia mei langi ʻia Fakahā vahe 21 mo e 2. Fanongo kau hanga ʻo fakamatala atu e meʻa ko eni. Ko e tangata ko ē naʻe haʻu ʻo fakahinohino ʻa ʻIsikeli ki he vīsone, ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻIsikeli vahe 40 veesi 3. ʻA eni pehē, pea vakai naʻe ʻi ai ʻa e tangata, ʻa ia naʻe tatau ʻene hā mai mo ha ngingila ʻa e palasa. ʻA ia ko e tangata ngingila, hangē ko e palasa. Meimei hangē ko e vīsone ko ē naʻe sio ki ai ʻa Sione ko ē he tohi Fakahā, ki he hā mai ko ē ʻa e ʻEiki toetuʻu mo hono lāngilangi kotoa, ko hono vaʻe naʻe hangē ha palasa ʻafuhina. ʻA ia ʻoku fakamanatu mai kiate kitautolu e tangata ko ē naʻe haʻu ʻo ʻoange e vīsone ko eni, e vīsone ʻo e temipale ko eni, ko e temipale, ʻa ia ʻoku tau pehē ko e temipale fakamui, ko e fakakakato eni e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe lau ko e temipale. Ka ke fanongo ko e temipale ko eni ko ha fale ia ʻe langa. Fanongo ki ai, ʻa ia ko e fakamatala leva ʻa e tama. Naʻa fononga holo ko ē he fakamatala ko ē he tangata ko eni ngingila hangē ha palasa. Aʻu ki he vahe 43 ko ē, ko e vīsone ko ē temipale ko ē, ko e vahe 40 ki he 48 ko ē ʻIsikeli. Aʻu ki he vahe 43 ko ē ʻo ʻIsikeli, naʻa ʻoku mamata leva ʻIsikeli, kuo hāʻele mai e lāngilangi ʻo Sihova ʻo hū ki he fale, veesi 4 mo e 5, ʻi he hala ʻo e matapā, ʻa ia ʻoku hanga ki he hahake. Pea pehē mai pē ko ē naʻe hiki hake au ʻe he Laumālie ʻo ne ʻave au ki he loto ʻā ki loto, pea vakai naʻe fakafonu ʻaki ʻa e nāunau ʻo Sihova ʻa e fale kotoa, pea naʻa ku fanongo ki heʻene folofola mai mei loto fale, pea naʻa ma tutuʻu mo e tangata. ʻA ia naʻe tuʻu mo e tangata ko eni, e tangata palasa ko eni, naʻe haʻu ʻo fakamatala e meʻa, naʻa tutuʻu lōua pē, ʻo fanongo ki he folofola mai, ʻoku toe foki e ʻOtua hono lāngilangi, ʻo ʻafio he lotolotonga ʻo e fale ko eni naʻe mamata ki ai ʻa ʻIsikeli hono fakahā ki ai ʻe he tangata palasa ko eni naʻe haʻu ʻo fakahā e vīsone. ʻA ia, ko e foki mai eni e lāngilangi hili ʻene mavahe mei he temipale ko ē ʻo Solomone kae fakaʻauha e temipale. Ko e sio ki he fakamatala eni ko ē ʻIsikeli vahe 10, pea ko e veesi 18 ki he 19. Pea naʻe toki mahuʻi ʻa e nāunau ʻo Sihova mei he matapā ʻo e fale. ʻA ia ko e fale ko ē naʻe langa ʻe Solomone. ʻO tuʻu mei ʻolunga ʻi he ngaahi selupimi. Pea naʻe mafola hake ʻe he selupimi honau kapakau ʻo nau puna hake mei he kelekele ʻi hoku ʻao. Pea nau ʻalu atu, naʻe ʻi ai pē foki ʻa e ngaahi teka. Pea naʻe tutuʻu kotoa pē he matapā fakahahake ʻo e fale ʻo Sihova. Pea naʻe ʻolunga ʻiate kinautolu ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻA ia, ko e meʻa fakamamahi. Naʻe ʻafio, ko e temipale, ko e fale pē ia ʻe taha naʻe ʻafio ai ʻa Sihova. ʻA e taloni ʻo Sihova, ʻa e fale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, he ko e meʻa naʻe tala ʻe Sihova kia Solomone, te u ʻai hoku huafa ʻi heni, te u ʻai hoku hingoa ke nofo he fale ko eni. Kae kehe, naʻe mavahe e nāunau ia ʻo Sihova mei ai kae fai hono fakaʻauha. Pea ko ʻene foki mai eni mamata ki ai ʻIsikeli he vahe 43, veesi 4 mo e 5. Naʻe foki mai ia ʻanefē? Naʻe foki mai, naʻe sio ki ai ʻa Sione, pea mo e kau ʻaposetolo, ʻe Sione vahe 1 veesi 14, ʻa ia ʻoku nau pehē naʻe hoko ʻa folofola ʻo kakano. Sio ko e temipale, hoko ʻa folofola ʻo kakano, ko e meʻa naʻa na fanongo ki ai, naʻe ongo mai mei he loto temipale, temipale ko eni fakavīsone ko ē naʻe mamata ki ai ʻIsikeli, naʻe ongo mai folofola mei he loto, mei he lāngilangi ʻo e ʻOtua, pea talamai Sione vahe 1 veesi 14, hoko e folofola ʻo kakano, pea nofo ʻiate kitautolu. Pea naʻa mau mamata ki hono lāngilangi, ko e nāunau ʻo e tokotaha naʻe tupu mei he Tamai, fonu he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ia. Siʻi mau mamata ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha tupu mei he Tamai. ʻA ia ko e lāngilangi ko ē naʻe sio ki ai ʻIsikeli ko ē naʻe foki ki he temipale, mamata kitautolu ki ai, mamata ki ai e kau ʻaposetolo, mamata ki ai e kau ako, naʻe nofoʻia ia ʻa folofola kuo ʻai kakano ʻia Kalaisi. He ko hono moʻoni ia. Ko e temipale ko ē ʻoku fakakakato ʻe Kalaisi, ko e nāunau kotoa ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko ē naʻe mamata ki ai ʻa ʻIsikeli naʻe foki mai ki he temipale. Naʻe hāʻele mai ia ʻo nofo hotau lotolotonga ʻi heni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e sio ko ē, fakaʻosi ko ē e vīsone ko ē ʻo e temipale ko eni ʻoku mamata ki ai ʻIsikeli, vahe 47 veesi 12, talamai naʻe ʻave ʻa e palōfita ki he vaitafe. Pea ne fononga he vaitafe, pea na fononga na sio ʻoku moʻui e meʻa kotoa, tafe mai e vaitafe ia mei he taloni ko ē ʻo e ʻOtua. Mei he potu toputapu, tafe mai lalo ai ʻo haʻu, ʻalu ki he ngaahi tahi kotoa pē, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku aʻu ki ai e vaitafe ʻoku moʻui. Pea foki mai e palōfita ia, fakafoki mai ia he tokotaha ko ē naʻa ne tataki ia ki ʻuta, pea talamai leva. Veesi 12, ʻIsikeli vahe 47. Pea ʻe tupu hake ʻa e ʻakau meʻakaiʻaki ʻi he veʻe vaitafe, ʻi he tafaʻaki vai ʻi hono kauvai fakatouʻosi. Pea ʻe ʻikai mae hono lau, pea ʻe ʻikai ʻosi ʻa hono fua, ʻe tupu pē hono fua foʻou fakatatau mo hono māhina, koeʻuhi ʻoku ʻalu atu mei he fale tapu ʻa hono fakaviviku, pea ʻe meʻakaiʻaki ʻa hono fua, pea ko hono lau ko e meʻa faitoʻo. Fanongo, ʻa ia ko e vaitafe eni e vai ʻo e moʻui. ʻOku tupu ʻi hono ongo kauvai ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, talamai ʻe fua pē ia ʻi he taimi kotoa pē. He ʻoku fakaviviku ia he vaitafe ko eni ʻoku tafe mei he taloni ko ē potu toputapu ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku mamata ki ai ʻaposetolo ko Sione ʻi he motu maka ko Pātimosi, ʻo ne fakamatala ki ai ʻia Fakahā vahe 22, veesi 1 mo e 2. Pea naʻa ne fakahā kiate au ʻa e vaitafe maʻa ʻo e vai moʻui, ʻa sinisini ʻo hangē ko e kilisitala. Pea ʻoku haʻu mei he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua mo e Lami. ʻI he loto hala lahi ʻo ia, pea ʻi hono kauvai fakatouʻosi, naʻe ʻi ai ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, naʻe tupu ai e fua kehekehe ʻe 12, pea fua ai e māhina kotoa pē, pea ko hono louʻakau ko e meʻa fakamoʻui ʻo e ngaahi puleʻanga. So, ʻa ko e fuʻu vaitafe ko ē ʻo e temipale ko ē ʻo ʻIsikeli, ko e vaitafe vai ola ia ʻo e moʻui ko ē ʻo e kolo tapu ko Selusalema. ʻA eni ʻoku tau kei nofo ʻamanaki kitautolu ki ai. ʻA ia ko e temipale ko ē ko e vīsone ia ʻo Selusalema foʻou. Ko e ʻuhi ʻoku tala mai, veesi fakaʻosi pē ko ē ʻo ʻIsikeli, ʻIsikeli vahe 48, veesi 35, tala mai, pea naʻe ui ʻa e kolo. ʻA ia ko e kolo fakataha mo e temipale. Pea naʻe ui ʻa e kolo mei he ʻaho ko ia ʻo fai ki mui, ko e ʻafioʻanga ia ʻo Sihova. Sio, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai Fakahā vahe 21 veesi 3 mo e 4. Pea ne u fanongo ki he leʻo lahi mei he langi ʻoku pehē, vakai, ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he kakai. Pea ʻe nofo ia mo kinautolu, pea te nau hoko ko hono kakai, pea ʻe ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua ko honau ʻOtua. Pea holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Sio ki he mahuʻinga. Ko e fale ia. Ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua ʻoku nofo. ʻA ia ko e ʻuhinga ia e temipale ko ē naʻe mamata ki ai ʻa ʻIsikeli. ʻUhinga ia ki he taimi te tau nofo ai mo e ʻOtua ʻi he Selusalema foʻou, ʻi he fakatupu foʻou, ka toe fai hāʻele mai ʻa e ʻOtua. Sai, ko e temipale tatau pē ko e temipale ko ē, temipale hono tolu. ʻA eni ko ē ʻoku tau talanoa ko e temipale fakamui ia ʻa Sīsū mo hono kakai. Naʻe sio mai ki ai e kau palōfita, ko Hakeai vahe 2 veesi 7 mo e 9. Manatuʻi ko Hakeai pea mo Sākalaia naʻa na hanga fakaivia mo fakalotolahiʻi ʻa Selupēpeli mo Siosiua, ko e taulaʻeiki ia, ke na langa ʻa e temipale hono ua. Ka fanongo ki he lea eni ʻa Hakeai. Manatuʻi ko e kiʻi fale ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai hano langilangi, naʻe ʻikai ke ʻafio ai ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai ke toe hāʻele mai langilangi ʻo e ʻOtua he kakato ko ē ʻenau langa, ke hangē ko e fale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, naʻe hifo mai e nāunau ʻo e ʻOtua ki ai, naʻe ʻikai ke pehē e temipale hono ua ko ē naʻe langa ʻe Selupēpeli. Pea tala leva ʻe Hakeai, vahe 2 veesi 7 mo e 9. Pea te u luluʻi e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea ʻe hāʻele mai ʻa e holi ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea te u fakafonu ʻa e fale ni, ʻuhinga ki he temipale hono ua, ʻi he nāunau. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko ʻaku e siliva, ko ʻaku e koula, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ʻe lahi hake ʻa e nāunau ʻo e fale kimui ni ʻi he ʻuluaki fale. ʻOku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, pea te u foaki ʻa e melino ki he potu ni, ko e folofola ia ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau. ʻA ia, ko e sio eni ki he fale ko eni, ko e fale hono tolu. ʻE lahi ange hono nāunau ʻona he kiʻi fale ko ē naʻe langa ʻe Selupēpeli, ʻa ia naʻe fakaleleiʻi ko ē ʻe Hēlota, ʻa ia naʻe fakaʻauha ʻe he kau Loma he taʻu 70 TS. ʻA ia, ko e fale langilangiʻia ko ē ʻoku lea ki ai ʻa Hakeai, ko Sīsū ia. ʻA ia ko e temipale fakamui ia. Pea ko e Sīsū ko ē Sione vahe 2 veesi 19 ki he 22. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, veteki e fale ni pea te u toe fokotuʻu hake he ʻaho ʻe tolu. Pea talaange ʻe he kau Siu, ko e taʻu ʻe 46 mo e langa e fale ni. Pea te ke fakafokotuʻu koā ʻe koe he ʻaho ʻe tolu? Ka naʻe lea ia ki he fale ko hono sino, ko ia ʻe hili ʻene tuʻu mei he mate. Naʻe manatu ʻene kau ākonga, naʻa ne lea ʻaki ia kiate kinautolu, pea nau tui ki he tohi mo ia naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū. Naʻa nau tui nautolu ko e temipale ia. Ko e temipale foʻou, ko e temipale ʻo e ʻamui, ʻa ē naʻe fokotuʻu ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e temipale ko ē naʻa tau kau ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e ʻafioʻanga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻoku mou ʻilo ko e temipale, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e ʻOtua mo e tangata. Talanoa pē ki ai ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 25. Taimi ko ē naʻe, fakamolemole, Sēnesi vahe 3 veesi 8. Taimi ko ē naʻe fai angahala ai ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻena talangataʻa ki he ʻOtua, naʻa na fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku ne ʻalu ʻi he ngoue he mokomoko. ʻA ia ko e mahuʻinga ko ʻĪteni. Ko ʻĪteni, ko e ʻuluaki temipale ia. Koeʻuhi ko e feituʻu ē naʻe fetaulaki ai ʻOtua mo e tangata. Naʻa na fetaulaki. Hāʻele mai ʻOtua ko ē ke na fetaulaki, kuo nofo atu e tangata ia mo e angahala. Pea talu ai hono kapusi mei he ngoue tapu ko ʻĪteni. Mou meaʻi ko e taimi ko ē naʻe langa ai ko ē e temipale ʻe Solomone, naʻa ne hanga ʻo tā fakatātā e paame mo e selupimi he holisi ko ē ʻo e temipale ko ē ʻo Solomone. Pea naʻa ne hanga ʻo ngaohi e ongo fuʻu selupimi ʻe ua, ʻo na tuʻu ʻo hanga mai ki muʻa pea na mafola hona kapakau pea tuku e ʻaʻake, ʻa e puha ko ē ʻo e fuakava ʻi he lalo kapakau. He ʻoku ou tui, Ko e fakakaukau ia ko e ngoue tapu ʻi ʻĪteni. ʻA ia ko e temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, naʻa ne hanga fakafōtunga mai ʻa e ngoue tapu ko ē ʻi ʻĪteni. Ko e feituʻu ia ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e ʻOtua mo e tangata. Pea naʻe finangalo ʻa Sihova heʻenau fononga ko ē he toafa ʻi ʻEkisoto vahe 25 veesi 8, naʻa ne talaange kinautolu, tuku ke nau ngaohi kiate au ha potu toputapu, koeʻuhi ke u nofo ʻiate kinautolu. Sio ko e kamata eni e fakakaukau ko ē hāʻele mai ʻa Sihova ʻo nofo he lotolotonga hono kakai. Manatuʻi ko e ʻuhinga e potu toputapu, ʻuhinga ʻo ʻĪteni, ʻuhinga e temipale, ko e feituʻu ia e fetaulaki ai ʻa e ʻOtua mo hono kakai. Pea ko hono ʻuhinga naʻe faʻo ai ʻa e maka tohi ko ē fuakava ʻi he fekau ʻe 10 ʻi he ʻaʻake. Ko e meʻa pē naʻe faʻo he ʻaʻake, maka tohi. Pea naʻe talamai naʻe fetaulaki e ʻOtua mo Mōsese ʻi ʻolunga he funga puha, ʻo ne maʻu mei ai e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono fetaulakiʻanga, ko e fakakaukau e temipale, ko e fetaulakiʻanga e ʻOtua mo hono kakai ʻi heʻene folofola. Talamai leva kiate kitautolu ʻe ʻUluaki Tuʻi vahe 8 veesi 27, ʻoku mahino pē kia Solomone ʻikai lava ke nofo e ʻOtua he kiʻi fale naʻa ne ngaohi. ʻA ia ko ʻene lau eni ko ē ʻi heʻene huufi ko ē ʻa e temipale ʻe Solomone, naʻa ne pehē ai, ka ʻe nofo moʻoni koā e ʻOtua ki māmani? Vakai ko e langi mo e loto langi ʻolunga ʻaupito, ʻoku ʻikai te ne faʻa hao ai. Huanoa e fale ni ʻa ia kuo u langa. ʻA ia naʻe ʻosi ʻilo pē Solomone ia, ko e kiʻi fale ʻoku ne langa, fuʻu siʻisiʻi pango ia ke hao ki ai ʻa e ʻOtua lahi ko eni ko Sihova ʻo e ngaahi kau tau. Pea ʻoku lea pehē pē Sihova ʻia ʻAisea vahe 66 veesi 1 mo e 2, pehē Sihova, ko hoku ʻafioʻanga e langi, ko hoku tuʻunga vaʻe ʻa māmani. Ko fē fale te mou langa kiate au? Ko fē ʻa e potu te u mālōlō ai? Pehē Sihova, ko e ngaahi meʻa na kotoa pē naʻe ngaohi ʻe hoku nima, pea kuo ʻi ai pē e ngaahi meʻa ko ia, ka ko e tangata eni te u vakai ki ai, ʻio, ko ia ʻoku masiva, pea loto fakatomala moʻoni, pea ʻoku tetetete he folofola. Sio, kamata ke hanga ʻe Sihova ʻo talamai, ʻoku ʻikai ke nofo ia he fale langa ʻe he nima ʻo e tangata, ʻoku nofo ia he tangata ko ē ʻoku angavaivai, fakatomala, pea tetetete he fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻapasia ki he ʻOtua. Pea talamai leva ʻIsikeli vahe 37 veesi 26. Manatuʻi ko e tohi ʻIsikeli ia, ʻosi fakaʻauha temipale ia. Pea ko e lea eni ia ʻa e palōfita sio ki he kahaʻu. Pehē leva e folofola ʻa Sihova ʻi ʻIsikeli vahe 37 veesi 26, te u fai ha fuakava fakamelino mo kinautolu, ko e fuakava ia mo kinautolu ʻo taʻengata, pea te u fakanofo ʻa kinautolu, mo fakatokolahi ʻa kinautolu, pea te u fokotuʻu hoku fale tapu ʻi honau lotolotonga ke lauikuonga. Sio, ʻa ia, sio mai, ʻe hanga ʻe he ʻOtua, ʻe hāʻele mai e ʻOtua ʻo nofo mo hono kakai, pea te ne fokotuʻu hono fale tapu ʻi honau lotolotonga, pea ʻe nofo mo kinautolu ʻo lauikuonga. Sio ange, tā ko ē ko ha fale ia ʻe toe langa. ʻE lava pē ke pehē ʻe he niʻihi tokua ko ʻene ʻuhinga ki he fale ʻe toe langa. Ka ʻikai ke ʻi ai ha fale ia ʻe ngaohi ʻe ha tangata ʻe tuʻu ʻo taʻengata. Ko e fale, ko e temipale ko eni ko e temipale ʻa kakai. Pe ko e temipale pē tangata. Ko e temipale kakai eni ʻoku talanoa ki ai, ʻe nofo he lotolotonga hono kakai. Pea ʻilo ʻe he hīteni, veesi 28 pē ʻo ʻIsikeli vahe 37. Ko au Sihova ʻoku ou fakamāʻoniʻoniʻi ʻa ʻIsileli ʻo ka u ka tuku hoku fale tapu ʻi honau lotolotonga ke lauikuonga. Sio, ʻosi talamai ia. Ko e fale ko hono tolu, ʻe tuʻu ia ʻo lauikuonga he lotolotonga ʻo hono kakai. Sio, lea ʻa Sitīveni ki he meʻa ko eni. Naʻe langa ʻe Solomone ha fale moʻona. Ka ʻoku ʻikai ke nofo e fungani māʻolunga ia ha fale ʻoku ngaohi ʻaki ʻa e nima. Hangē pē naʻe hanga leva ʻo ʻomai e lea ko ē ʻa ʻAisea naʻa tau sio ki ai ʻanenai, ʻoku ʻikai ke u nofo, ʻoku ou nofo au ko e langi. ʻOku tuʻunga vaʻe ʻa māmani, ko fē fale ʻoku mou langa ke u nofo ai? ʻA ia, fakamahino ʻaupito ʻe Sitīveni, ko e malanga eni ko ē ʻi Ngāue vahe 7 naʻe tolomakaʻi ai. ʻOku ʻikai nofo e ʻOtua ʻe tapu mo ia ʻi ha fale. Toe talamai pē ʻe Paula, Ngāue vahe 17 veesi 24 mo e 25, ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa māmani mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻikai nofo ia ʻi he ngaahi fale kuo ngaohi ʻe he nima. He ko e ʻEiki ia ʻo e langi, ko e ʻEiki ia ʻo māmani, pea ʻoku ʻikai tauhi ʻaki ia ʻa e nima ʻo e tangata. ʻO hangē ʻoku ne masiva ʻi ha meʻa, he ʻoku ne foaki ʻe ia e meʻa kotoa pē, ʻa e moʻui, ʻa e mānava, ʻa e meʻa kotoa pē. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e folofola ʻa Sīsū, Sione vahe 2. Ko au e fale tapu, te u veteki e fale ni, toe fokotuʻu ia he ʻaho ʻe tolu, ko Sīsū e fale tapu ko ia. Pea ko Sīsū talamai leva kiate kitautolu, ko kitautolu e fale tapu. Naʻa tau hoko tautolu ko e fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻa ko ē naʻe lilingi ai e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he hifo ko ē Laumālie ʻaho Penitekosi. Ko ʻene hifo mai e Laumālie ko ē pea tau hoko leva ai kitautolu hono kakai, ko e temipale. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko e fale tapu ʻo e ʻOtua kimoutolu, nofoʻia kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua? 1 Kolinitō vahe 3 veesi 16. 1 Kolinitō vahe 6, veesi 19 mo e 20. ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko homou sino ko e fale tapu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku mou maʻu mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa kimoutolu, he kuo fakatau ʻaki kimoutolu ʻa e totongi. Ko ia mou fakaongoongo lelei ʻi he ʻOtua ʻi homou sino, pea ʻi homou laumālie. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko e sino kotoa pē ko e temipale ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ke ʻuliʻi e sino ia he tapaka mo e kuliʻi e sino he feʻauaki. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he vahe 6. Sio, pea ko e 2 Kolinitō vahe 6 leva veesi 16 ʻoku talamai, ko e fale tapu kimoutolu ʻo e ʻOtua moʻui ʻo hangē ko e folofola ʻa hotau ʻOtua, te u nofoʻia ʻa kinautolu, ʻeveʻeva ʻiate kinautolu, pea ko honau ʻOtua au, pea ko hoku kakai ʻa kinautolu. Te tau ngata ai, teʻeki ke ʻosi ʻetau polokalama, te tau toki hoko atu ai ʻi he uike kahaʻu ke tau fakaʻosi e talanoa ko eni. Ko e temipale hono tolu, ko e temipale ʻa kakai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha temipale ʻe langa ʻi Selusalema, ʻikai ke toe fai ha feilaulau ai, he kuo fai e feilaulau ʻe Sīsū Kalaisi ʻo tau moʻui ai. Tokoni mai ʻEiki ke pehē ʻa ʻemau tui ki hoʻo folofola, fakahinohino ai kimautolu. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.